Baris. Oh, salah. Tukang arem-arem. Kopi, bawa gula aren. Hoi. Saya kan udah lama, Pak. Ikut. Ya kan? Mau ikut kemana? Saya nggak ada rencana pergi. Bu, ikut latihan baris berbaris. Iya, biarin aja dia yang baru, Pak. Kamu liatin ya, kalau siapa yang salah. Lah, saya kalau nggak ngeliat dianterin, Pak, ke sini. Bukan. Ini Pak, Ini ini Pak. mau ngelamar, Pak. Komandan, komandan. Mau ngelamar. Ini komandan. Hah? Bener komandannya ini. Hah? Ini komandannya. Oh. Mohon maaf, Iya. saya datang terlambat karena tadi ban mobil saya pecah. Bagus lah. Hah? Kenapa bannya? Ban mobil saya tadi pecah. Bagus lah. Saya nih hampir ketabrak mobil. Untung nggak jadi. Ya sayang sekali. Kira-kira saya diterima nggak ya, Pak? Hah? Terima nggak saya kerja sini? Bapak komandan, Pak. Saya komandan. Berarti tahu dunia perapian dong. Tahu Saya ada tebakan. apa? Api-api apa yang serakah? Api yang serakah. Tahu nggak? Nggak tahu kan, Pak? Wah, Api yang serakah tuh. Lah, api kumis. Mendung, mendung. Api kumis bininya empat, Pak. Ah, lain lu mau. Lalu, lalu, Mendung. Ini apa? lalu. Apaan sih? Hah? Oh. Aduh, ya Allah. Apa sih? Copotin, copotin. Mau, mau, mau. Copotin, mau. Gua mau lari nih. Copotin, mau. Ah! Sana ngapa ke gua lu? Ah, ngapa lu ke gua? Ngapain lu? Kenapa sih? Gua takut sih. Kan jadi ade di gini-gini nih. Iya, orang udah nggak ada jadi ade. Itu siapa sih? Dia siapa sih? Lu udah Oh! Kaget gua. Nah, Bye. Ini kan kreatif RCTI. Wah! konon katanya. Ih, ngomong jorok. Konon. Ada Mbah Dukun. Ah, sedang Sedang diobatin Kagak, pasien. kagak, kagak. Wah, berantem nih. Kebalik. Siapa lu? Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya, bukan dukun yang diobatin. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ini buat apa dia datang ke dukun ya? Iya. Yang mana? Yang namanya Opi mana? Saya, Pak. Eh mau maju mau. Opi, Opi. Lu Opi. Ah gue. Iya. Iya Pak. Ini siapa sih ada di sini mulu? Syuting. Dari tadi kita kan ngobrol. Masih nanya juga siapa. Duduk. Marmut. Tukang Senderan. Ngapain lu? Duduk, senderan. Mau ngapain, Neng? Mau ngapain? Saya akan adakan tes untuk kamu. Ya, pergi nggak diajak main ah. Opi dan Kimau tahu apa tugas pemadam kebakaran? Memadamkan api. Memadamkan api. Iya. Sekarang saya akan tes kalian Min, udah memadamkan kegondrongan. api. Ya, ya boleh Pak. Komeng, Ya. siapkan peralatan. Siapkan peralatan. Oke. Peralatan. Siap. Sini. Kalian Ya, hanya Dipa tuh. sini dulu kalian duduk, duduk. Iya, Sini, sini, sini. Ngapain lagi nih? Kita ambil bangku. Tutup dulu Ya. palanya. Apaan lagi? Kita Berdua, pasang dulu. berdua. Pak. Ini adalah metode memadamkan api. Ya. Apaan lagi nih? Bi? Kamu di sana pala yang sana. Matiin ini Tinggi banget. Karena untuk ditiup. Ya, Mana konsep? mohon maaf, Bang. Ini Iya. bekas nih. Ya. Ininya stoknya Lagi. bekas. Taruh kepala. Bekas siapa? Bang. Ya, nggak usah Hah? dicerah. Ini lilinnya. Bangku-bangku ya? Ini baru kan stokingnya ya? Iya. Bangku satu lagi, Pak Bos. Ya. Lu nggak nyiuk, nggak. Kalian hadap punggung-punggungan, punggung-punggungan. Punggung-punggung. Oh, Punggung-punggungan. pegang aja dah. Ya. Tiup Saya sampai pegang, mati. tiup sampai mati ya. Tiup. 3, 2, Jangan lepas. 1, ah, panas nih. Terus, sampai mati, terus, tiup, sampai mati. Terus, sampai mati. Ah, itu aja nggak bisa yang benar. Sampai mati. Terus, sampai mati. Jangan deket-deket, jangan deket-deket. Ayo, matiin, Ayo. matiin. Terus. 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 Opi! Opi! Terus. Biarin, ayo, terus. Opi! Opi! Terus. Belum mati, belum mati. Dia berdua, belum mati. Sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Nyerah. Nyerah, nyerah Pak. Gua nyerah. Berarti dia tidak bisa. Kalian nggak berhasil memadamkan lilin. Ya kan? Iya. Nih, jadi cara niupnya, matiin. Ayo. Ah, tuh mati tuh. Apa kamu? Nih umpamanya kan kalau lagi buru-buru kan kelabakan Kebakaran. Kebakaran. ruko atau rumah yang ada apinya. Ya kebakaran, bukan kelabakan. Kelabakan Orang-orangnya mungkin kelabakan pindah sana kemari minta pertolongan. Moto seorang pemadam Iya. pantang pulang sebelum, Sebelum padam. Oh nungguin dulu. Bukan nungguin. Berjuang sampai titik penghabisan, sampai api itu padam, baru kita boleh pulang. Baru pulang. Iya, tapi walaupun udah kelar tetap harus nungguin padam. Bukan Pak Bukannya Pak Adam. Padam itu apinya mati, disebutnya padam, bukan Pak Adam. Sekarang kita latihan baris berbaris saja. Bukan. Baris berbaris. Nah ini gimana naik mobil? Iya, ini dia berdua nih belum Ini pernah tinggal nih. begini aja Belum nih. Sampean juga, Bi. Gandul, Yang satu di sini. gandul, gandul, gandul. Tinggal begini, begini. Owe, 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 owe. Kamu di depan buka jalan, buka jalan di depan, buka jalan. Buka jalan depan. Buka jalan. Buka jalan, bukan jalan. Buka jalan, nggak ada baju. Suruh buka. Dengar baik-baik, dengar baik-baik. Mobil berhenti, Hah. saya buka, kamu jalan. Buka ya. Buka jalan. Ngerti nggak? Ngerti. Ini. Tengah masuk nyenges aja. Baru dia baru, kamu kan Eh, baru lu. berdua. Jadi nggak Masa tahu. dikata dulu buka. Baru jalan. Lu jalan yang datang bukan api, tawon gula. Lo buka jalan, bukan gua dibukain terus gua suruh jalan. Oke. Bisa. Tuh, kalau dibukain terus jalan, ada anak kecil bilang apa itu? Ada anak kecil. Woi, Baris. Terus, terus. Tukang arem-arem. Kopi, bawa gula aren. Saya kan lama, Pak. Ikut. Ya kan? Mau ikut kemana? Saya nggak ada rencana pergi. Bu, ikut latihan baris berbaris. Iya biarin aja dia yang baru, Pak. Kamu liatin ya, kalau siapa yang salah. Lah saya kalau nggak ngeliat dianterin, Pak, ke sini. Bukan maksudnya saya baris, kamu liatin. Oke. Dah, siapin Pak, mau makan kali. Ya, Pak. Bukan siapin buat makan. Enggak kan kalau umpamanya datang orang tua kita nih, ibu kita suka bilang, tolong tuh siapin, bapak lu baru datang capek. Iya. Itu kan kalau di rumah. Itu kalau di rumah. Rumah gimana? Ini di kantor lagi latihan baris berbaris. Eh, Oh kan, buat apa? Baris. eh, Ulang Pak sekali lagi, Pak. eh, eh. Pak, Bapak kesambet. Lu dengerin bener-bener, dengerin bener-bener. Eh, eh. Siap gerak. Oh, kalian nggak bisa menangkap perintah saya sih. Maaf, maaf. Ya orang Eh. komandan. Maju. Jangan. Jalan. Jangan ngomong mulu. Ini biarin. Ini biarin. Nggak usah ngomong. Lem, Bi, lem, Nggak usah lem, lem, lem. Nggak usah ngomong, biarin. Jalan di depan. Assalamualaikum. Masuk. Ada tamu, ada tamu. Bukain, bukain, bukain. Pak Komeng. Pak Komeng. Dari mana? Hah? Dari mana? Latihan. Jalan-jalan. Oh iya. Lagi sibuk. sekarang ya. Iya, lagi latihan, Pak. Ya udah kau terusin aja. Iya. Ya, mari. Iya, Mari. Tutup lagi pintunya ya. Iya. Lagi ada acara, tutup Iya, lagi. iya. Pak Komeng tetangga kita udah sukses. Kita. Siapa? Tetangga kita. Siapa dia? Pak Komeng. Emang biasa. Ada urusan apa kemari? Ya, namanya dia udah lama nggak silaturahmi. Iya, yang punya agen gas. Heeh. Oh, agen gas. Bukan- Oh! Gua colok biji mata lu. Maju. Jul. Berhenti. Kerak. Gerak. Gerak, gerak. Hah? Kalau yang bergerak. Kamu kalau ngomong jangan main-main sama saya. Saya belajar karate. Karate apaan? Ini ban hitam. Pak ya. Ban hitam sini. Hah? Ban karetnya dipakai Komeng. di pinggang. Saya ada urusan ke dalam, kamu lanjutkan latihan. Kamu akan dilatih oleh asisten saya. Oke, Lebih siap. bagus dalam melatih dibandingkan saya. Ah!